IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Idol Dennis, come in. Maragsakan ni Lupertiba ti Provincial Drug Enforcement Unit iti probinsya, iti panakadutok iti Tagalawag manen nga retired General Isagani Neres kas kabarbaro nga Anat first name na? Philippine Drug Isagani Neres Isagani. Okay. Nga manipod iti barangay Gabo iti Asyot iti Lawag. Wow. Ni Neres iti napagsapata iti Laeng Kalman, babaeng kini Executive Secretary Lucas Bersamin anang konfirmar ti appointment ni Neres kasabaro nga Chief Tipideya nga sinuktan na ni dating Special Forces Chief Moro Lasso. Isulat nagserbi pa idi 2022 aging gana ng sukatan idi laing Kalman. Ni Neres iti siyam nga Director General ken ni kadwa iti ang napuntaran under BBM administration na amuan tayo Idol Bernard nga ni Neres ket nagserbi na apuntaran kas Undersecretary for Police Affairs of the Office of the President Advisor on Military Affairs in 2022. May sa isunang abogado ken miyembro iti Philippine Military Academy Maharlika Class of 1984 nagserbimet nagdumang mga posisyon iti nagdumang mga lugar iti PNP na disto na pa ijaya Mindanao iti lang aktibo kas Police Anti-Crime Emergency Response of the Directorate for Integrated Police Operations iti Eastern Mindanao. Idol Bernard Sakbay nga nagretiro iti nailang nga pulisya. Nagserbi pa ni Neres kas Special Action Force iti Presidential Anti-Organized Crime Task Force o PNP Anti-Kidnapping Group. Iti napapalabas ang termino na iti Philippine National Police. Maragsakan dagiti kakabagyan ken dagiti kabasmate ni Neres manipod ti Ilocos Norte High agabuto daktel ta achievements nan iti serbisyo na kasamay sa PNP ken Police General Retired iti napalabas Idol Bernard. So iti agdama kumpiyansa iti PDEO ti INTPO nga ito pa ng supporter nga maawat kadagitay anti-illegal operations iti probinsya ti Ilocos Norte. So nga uri ti Ilocos Norte kayo ay kita dadento man may dagel dagitay adante illegal activities iti panaglako ken panagwaras ti droga iti probinsya ti Ilocos Norte. Once again, congratulations kini Attorney ken General Neres iti barong appointment na as PDEA Chief iti Intero Apagilian. Idol Dennis Gabriel Alipio tatak Aramen.